Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi channel saya, Benny Racing. Saya mau ngoprek motor Honda Scoopy. Suaranya ngeletek bro. Kayaknya di bagian seher ya, sehernya mau diganti nih. Akibat takut ganti oli begini nih, telat ganti oli. Sehernya sampai parah begini ya bro, pada borat baret akibat olinya telat. Makanya suaranya berisik, dia agak ngerek. Ya ini ya udah copot ya, sehernya parah banget nih bro. Oke, ini udah dibongkar ya, tinggal kita pasang sehernya. Ini sama mekanik kita Bro Sandi, tukang beser.
Oke bro, udah jadi ya. Kita tes dulu. Nah, udah bagus ya suaranya ya. Udah nggak ngerecek lagi. Coba di tes gas. Jalan dulu. Pas. Oke bro, itu aja ya. Semoga bermanfaat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. You make me feel so